competencias que nosotros hemos venido realizando, sin ningún tipo de interés, ni económico ni político, entregados totalmente para que estas competencias, a quienes nos gusta mucho, nos apasiona, vemos la organización día a día, mes a mes, temporada por temporada, seguir y sacar adelante estas competencias con las debidas seguridades necesarias. Es así que se vino a realizar 4 competencias, como fueron el Gran Premio Ciudad de Tulcán, el homenaje al chofer ecuatoriano auspiciado por el Sindicato de Choferes, Gran Premio Provincia del Carchi, Gran Premio Ciudad del Ángel, Cantón Espejo. Y a todos y cada uno de ustedes, queridos amigos, desearles también que esta Navidad y de igual forma este año 2018 sea de éxitos y mucha prosperidad. Que Dios nos bendiga para este año próximo y venidero, que todos los objetivos se nos cristalicen y poder tener así mejores días para todos y cada uno de nosotros. Me queda más que reiterarles un agradecimiento por la presencia de ustedes y que Dios nos bendiga para el próximo año. Muchas gracias. Todos los años hay un campeón, pero no siempre hay un gran campeón. Cuarto, proclamación de los triunfadores de la temporada 2017. Acumulado del Campeonato Provincial del Carchi temporada 2017. En la clase de 0 a 1250 centímetros. Primer lugar, el vehículo 416 del señor Reinaldo y Víctor Chamorro. Segundo lugar, el vehículo con el número 535 del señor William Jacobe. Tercer lugar, el vehículo con el número 545 del señor José Luis León. Cuarto lugar, el vehículo 502 del señor José Luis Rodríguez. Quinto lugar, el vehículo 500 del señor Wilson Méndez. Sexto lugar, el vehículo 507 del señor Víctor Quispe. Séptimo lugar, el vehículo 527 del señor Dani Rodríguez. Octavo lugar, el vehículo 522 de Santiago Inclán. Noveno lugar, el vehículo 578 de Edgar Delgado. Décimo lugar, el vehículo 534 de David Cadena Landeta. Onceavo lugar, el vehículo 555 de Marcelo Carranco. Doceavo lugar, el vehículo 447 de Néstor Taques. En la clase de 1251 a 1600 centímetros. Primer lugar, Juan Diego Cordero y Germán Cordero. Segundo lugar, el vehículo 487 de Gonzalo Rodríguez. Tercer lugar, el vehículo 435 de Luis y Carlos Cordero. Cuarto lugar, el vehículo 400
de Edwin Rosero. Quinto lugar, el vehículo 434 de Cristian Donoso. Sexto lugar, el vehículo 497 de Leandro Javier Basante. Séptimo lugar, el vehículo 46 de Dani Romo. Octavo lugar, el vehículo 425 de Santiago Pérez. Noveno lugar, el vehículo 407 de Abelardo Enríquez. Décimo lugar, el vehículo 43 de Alexis Vivas. El vehículo 414 de Juan Carlos Rodríguez. El vehículo 498 de Nelson Rosero. El vehículo 427 de Carlos Rosero. El vehículo 417 de Marco Hernández. El vehículo 469 de Richard King. El vehículo 777 de Jonathan Vaca. El vehículo 47 de Jaime Viviana. El vehículo 413 de Germán Cordero. El vehículo 333 de José Delgado. El vehículo 429 de Luis Díaz. El vehículo 348 de Nixon Sánchez. El vehículo 24 de Leonardo Noguera. El vehículo 30 de Héctor Revelo. El vehículo 322 de Pablo Corral. En la clase de 1601 a 2050 centímetros. En primer lugar, el vehículo 619 del señor Luis Bravo. Segundo lugar, el vehículo 188 de Aníbal Igua. Tercer lugar, el vehículo 389 de Jefferson Carrera. Cuarto lugar, el vehículo número 11 de Darío Córdoba. Quinto lugar, el vehículo 320 de Edison Proaño. Sexto lugar, el vehículo 520 de John Rodríguez. Séptimo lugar, el vehículo 300 de Jorge Chamorro. En la clase de fuerza libre, en primer lugar, el vehículo número 39 de Aldemar Carvajal. En segundo lugar, el vehículo 147 de Nixon Sánchez. Tercer lugar, el vehículo 212 de José Miguel Guerrero. Cuarto lugar, el vehículo 171 de Kevin Chamorro. Quinto lugar, el vehículo 416 de Jorge Chamorro. Sexto lugar, el vehículo 120 de Juan Fernando Mosquera.
De esta manera se ha dado a conocer los resultados generales de la temporada 2017. 49 vehículos que han participado en esta competencia. Vamos a compartiendo con ustedes esta información. Y medallas a los 3 primeros lugares en cada una de las categorías. Y una medalla de reconocimiento al 4º puesto. La entrega de los trofeos por parte del Club de Automovilismo Tulcán del Carchi. Saludamos a todos los amigos que nos acompañan en la transmisión en vivo. A su vez les invitamos a todos a que nos acompañen en esta transmisión y compartan este video para que todos los amigos automovilistas puedan apreciar la premiación por parte del Club de Automovilismo. En este momento se va a hacer el brindis por parte del licenciado Edgar Borja. Una sola recomendación pues, a los compañeros y amigos que están aquí. Creo que es prudente que no nos hagamos notar de la policía, pues antes estar ya pendientes si salimos un poquito tomados y podemos llegar a dormir en otras partes. En todo caso, pues, una copita para brindar, para demostrarles el cariño que les tenemos y el agradecimiento y las debidas disculpas por todas las demoras que hemos tenido. Muchísimas gracias pues a todos por su presencia y creo que es loable y es factible que todos celebremos este fin de año con este cierre de campeonato. ¡Salud! Se ha hecho el brindis y pues en este momento queremos saludar a todos los amigos que se unen al chat. Saludamos a Luna Guerrero, que nos saluda desde la ciudad de Quito, Armando Palacios, que están en sintonía. A su vez a todas las personas que se siguen sumando a esta transmisión en vivo de la premiación del Club de Automovilismo Tulcán del Carchi, a los pilotos que participaron en el campeonato en este año 2017. Nos acompañan pilotos que estuvieron presentes en las 4 válidas que realizó el Club de Automovilismo Tulcán del Carchi. Válidas que se realizaron en la ciudad de Tulcán en homenaje al cantón, a la provincia, asimismo al sindicato de choferes. De igual manera se realizó una válida en la ciudad de El Ángel. Saludamos a Andrés Felipe Ceballos, que se une también a la transmisión,
a Robert Lima, que nos envía los saludos desde Quito, disculpándose por no poder asistir por parte de William Jacome. Saludamos a todos los amigos que se unen a esta transmisión en vivo. El Club de Automovilismo Tulcán del Carchi, uniendo al deporte tuerca. Quinto, entrega de trofeos y medallas. Por favor, se acerca el señor Reinaldo y Víctor Chamorro. Invitamos a Reinaldo y Víctor Chamorro. Entrega el señor Guillermo Chicango. Compañeros, que viva Colombia y que viva el Ecuador. En segundo lugar, el señor William Jacome. Entrega el señor Hernán Cadena. En tercer lugar, se acerca el señor José Luis León. Entrega el señor Javier Enríquez. En cuarto lugar, se acerca el señor José Luis Rodríguez. En la clase de 1251 a 1600, en primer lugar, el señor Juan Diego Cordero y Germán Cordero. Entrega el señor Guillermo Chicango.
Segundo lugar, el señor Gonzalo Rodríguez. En tercer lugar, el señor Luis y Carlos Cordero. Entrega el señor César Bravo. Cuarto lugar, el señor Edwin Rosero. En la primera medalla, el señor Ulises Guerrero. En la clase de 1601 a 2050, primer lugar, el señor Luis Bravo. Entrega el señor Alipio González. Segundo lugar, el señor Aníbal Iwa. El profesor Edgar Borja. Tercer lugar, el señor Jefferson Carrera. ¡Arriba! ¡Alto Servicio Palacios! Entrega el señor Javier Enríquez. Cuarto lugar, el señor Darío Córdoba. Entrega el compañero Hernán Yandún. En la clase Fuerza Libre, primer lugar, el señor Aldemar Carvajal. Entrega el señor Jaime
Segundo lugar, el señor Nixon Sánchez. Entrega el señor Freddy Enríquez. ¡El próximo Papa! ¡Viva Colombia! Tercer lugar, el señor José Miguel Guerrero. Entrega el compañero Arquímedes Arciviegas. Cuarto lugar, el señor Kevin Chamorro. Entrega el compañero Jesús Castro. Quinta temporada. La llena por quién es. Muévalo ahí, Gracias, Procedemos a la entrega del premio del trofeo al campeón absoluto de la temporada 2017. El campeón absoluto de la temporada 2017 Luis Fernando Bravo. es para Luis Fernando Bravo. Entrega el compañero Manuel Bruna. ¡Viva Colombia! ¡Viva Colombia! ¡Viva Colombia! ¡Póngale los batines! ¡Llámele el apoyo! Colombia 3, Ecuador 0. Debes siempre luchar por ser el mejor, pero jamás pensar que ya lo has logrado. Juan Manuel Pampa. Sexto lugar, entrega de reconocimientos a los compañeros destacados. El señor Armando Rosero.
Manuel Bruna. Expresa su sincero agradecimiento al señor Manuel Bruna en reconocimiento a su desinteresada e invalorable colaboración presentada en favor a la superación y engrandecimiento de nuestra prestigiosa institución, en la cual supo demostrar toda su capacidad y un alto espíritu de compañerismo. Tulcán, 25 de abril del 2017. Firman Hernán Cadena como presidente, Richard Gudiño como secretario y Alique González como tesorero. Hace la entrega el compañero Alique González. Al señor Armando Rosero dice: el Club de Automovilismo y Cartismo de Tulcán, testimonio al mérito deportivo al señor Héctor Armando Rosero Mayas, como reconocimiento a su valiosa participación en el campo del automovilismo, en el cual supo demostrar su capacidad, entrega y constancia a nivel provincial y nacional. Auguramos toda clase de triunfos en su vida deportiva y familiar. Tulcán, 22 de diciembre de 2017. César Narváez, presidente. Así, de esta manera se ha llegado a la premiación de los pilotos que participaron en este año 2017. Nos despedimos, estimados amigos, y antes de saludar a quienes estuvieron presentes a través de la transmisión en vivo, a César Narváez, Gustavo Loaiza, Luis Fernando Bravo, Moisés Cadena, Hugo Martínez, William Vela, a Juan Carlos Villota, a Luna Guerrero, Armando Palacios, Andrés Felipe Ceballos, a Roger Lima, asimismo a Luis Fernando Bravo Yepes, a Javier Cordero, a Verónica Troya, a Luis Fernando Bravo Yepes. Muchísimas gracias a estas personas y a todos los que se suman a esta transmisión en vivo. En este momento se ha abierto una tribuna libre para quienes deseen hacer uso del micrófono. A continuación, Germán nos dirigirá unas palabras. Una alegría inmensa estar acá hoy celebrando, después de largos 8 años, lograr repetir el campeonato en la provincia del Carchi. Queremos hoy, como Cordero Motorsport, decirles que este trofeo lo hace posible todas las personas que están atrás de los pilotos y del vehículo. Hoy quiero dedicarle este triunfo a Armando Palacios, quien terminó de armar un motor nuevo porque nuestro vehículo tuvo un percance en Ibarra la semana anterior a la última válida acá en Tulcán,
y a las 2 de la mañana armamos un motor completamente nuevo para poder salir a la final acá en Tulcán. Si él no hubiera hecho eso, no hubiera sido posible este campeonato. Si él no hubiera estado con nosotros, sintiendo el amor, la pasión por el deporte tuerca, no hubiéramos podido ser hoy campeones, porque no hubiéramos podido estar presentes en la última válida. Muchas veces solo miran el auto y a los pilotos, pero nunca miran a la gente que está detrás de que se haga posible ganar. Y hoy quiero dedicarle este triunfo a todas las personas que están detrás del vehículo y de los pilotos, a nuestros patrocinadores, a la gente que dirige nuestros equipos, como muchas veces son nuestros padres, nuestros familiares que sufren con nosotros, nuestros mecánicos que lo dan todo porque salgamos a la pista. Invito a la organización que para el próximo año se vincule a los preparadores, que también los premiemos, que también estén aquí, les digan su homenaje, como nosotros hoy nos vamos felices con este trofeo. De que ellos también sepan de que están siendo parte fundamental de lo que nosotros logramos. Hoy dedico, vuelvo y lo repito, este triunfo a un gran preparador. Armando Palacios hizo posible de que nosotros pudiéramos participar en la última válida. Prendimos un motor, como les digo, completamente nuevo a las 2 de la mañana. Llegamos a Tulcán a las 6 de la mañana, descansamos una hora, arrancamos y les mostramos a todos de lo que es capaz nuestro equipo, de lo que se lucha para poder salir a pista. También quiero felicitar a todos los compañeros. No importa ganar, como lo dijo Richard. Sacar un auto a pista es muy difícil. A todas las personas que salen a pista, y como lo hace él y los nombra, quiero decirles felicitaciones. Porque no sabe uno cómo hace cada persona para sacar su auto a la pista. No sabe del esfuerzo que toda familia y todo piloto hace para poder sacar un auto a pista. Siempre miran al ganador, no miran a los que salen a pista. Hoy quiero decirles gracias. Gracias al CAT por su organización, gracias a todos los compañeros que vinieron y gracias por poder hacer esta gala posible. Ha sido un año difícil, tenemos grandes logros en nuestro equipo, que todos ustedes lo saben, pero la alegría que nos llena hoy de felicidad es poder tener en nuestro equipo a un preparador que sienta lo que nosotros queremos demostrar en la pista. Sin él no fuera posible esto. Por eso a todos les digo, cuando miren estos trofeos, cuando los pongan en su casa o cuando nos lleven alguna invitación que les hagan para cualquier canal o cualquier entrevista, acuérdense quién lo hizo posible. Nosotros solo somos pilotos que manejamos las máquinas, que muchas personas están atrás de eso. Sí, señor. Hoy quiero decirles, ellos se lo merecen y a ellos se los invito. Muchas gracias, compañeros. Vamos adelante. Bueno, ya muy buenas noches a los presentes, a todos los pilotos presentes, a las directivas del CAT y a todas las personas que hacen parte de su junta directiva y parte del club. Principalmente, pues, primero agradecerles al club, que ellos también hacen posible el desarrollo de este campeonato, el desarrollo de cada una de las válidas y de que se haga posible mostrar a cada una de las personas aficionadas que no pueden hacer parte de este deporte el hermoso espectáculo que se brinda en cada válida. Para empezar quiero citar unas pequeñas palabras de una persona que admiro mucho, que ya no está presente hoy en día, que ya ha partido y que es una leyenda e inspiración, creo que para cada uno de los pilotos del automovilismo que se conocen. Abro comillas: con el poder de tu mente, tu determinación, tu instinto,
y la experiencia, puedes volar muy alto. Hoy este campeonato es el resultado de esfuerzos por parte de nuestro equipo que es Cordero Motorsport, de esfuerzos por parte de cada uno de los pilotos, mecánicos y cada una de las personas que se encuentran detrás de todos los equipos, las familias, madres, hijos, hermanos, todas las personas que comparten esa pasión con nosotros, que nos brindan ese apoyo, que están, digamos, en la línea de meta o a un lado de la pista dándonos ese ánimo y esa moral para poder seguir adelante cuando muchas veces nosotros desanimamos. Es un esfuerzo que lo llena uno de orgullo y satisfacción. Voy a recibir un reconocimiento que a uno lo llena de emoción. Muchas veces decimos, ¿para qué luchamos? ¿Para qué continuamos? Pero este tipo de ceremonia nos recuerda el esfuerzo que viene año tras año, día tras día, no solo en tiempo, sino económico, y no solo es lo económico y el tiempo, sino la pasión y todo lo que nos corre por las venas. Yo creo que todos los que estamos aquí presentes entendemos lo que significa este deporte para cada uno de nosotros. Quiero hacer un reconocimiento especial hoy, en esta noche, a mi papá y a mi abuelito Wilson y a mi abuelito Germán, que hoy no puede estar presente con cuestiones de mí. Han sido los tres pilares, y mis abuelos puedo decir que han sido los pioneros del automovilismo, junto con otras personas que no se encuentran muy presentes en Nariño y que también estuvieron participando en el Ecuador. Digamos que son mi inspiración dentro de lo más cercano y creo que es mi hogar. Yo he visto luchar día a día a mi padre, esforzarse, y he visto una pasión increíble correr en su mente y en sus venas, que hoy yo siendo tan joven es la inspiración para yo poder seguir adelante. A veces yo, siendo tan joven, pienso que ya es momento de desistir, y él a la edad que tiene, que todavía es un luchador y un joven, yo le digo, padre, todavía podemos seguir adelante, no te rindas, no desistas, no te retires, juntos podemos llegar. No va a haber nada que opaque la pasión y el amor al deporte, porque la pasión es lo que nos mantiene vivos. Y mis abuelos han sido las personas que cuando yo era muy niño los pude ver correr, y son los que me mantienen esta pasión con vida. Y a pesar de que mi abuelito Germán hoy no esté presente, tengo mi otro abuelito aquí, quiero decirles que gracias a ellos, gracias a mi padre, este deporte es el que hoy corre por mis venas. Y que con todo el esfuerzo y con su apoyo y el apoyo de la gente que está detrás de este hermoso deporte, podremos salir adelante. La idea es unirnos. Somos hermanos, hermandad, tomarnos de la mano y seguir saliendo adelante. Sacar adelante ese deporte y demostrar que ese deporte es uno de los más hermosos que existen. Que no solo dejemos de lado y que no solo exista la competitividad, sino que podamos compartir experiencias, podamos compartir, digamos, dejar de lado los secretos, dejar de lado la competitividad y hacer esto algo más de familia, algo más de hermandad. Poder luchar juntos y poder demostrar que este deporte puede crecer, que lo podemos llevar aún más allá y que podemos brindar apoyo a esas personas que lo necesitan, que podemos llevar aún más lejos el nombre tanto de Ecuador como de Colombia, juntos, luchando juntos. Hay que sacar adelante ese deporte y demostrar a la gente que ese deporte vale, que no es solo cuestión de subirse, de montarse, de que no, que esto no vale, no. Demostrar a la gente que es un deporte de esfuerzo y que es un deporte de tiempo, que es un deporte que, como le decía mi padre, hay detrás gente, familias, preparadores. Hay gente que está luchando día a día, invirtiendo día a día, y hay gente como aquellas personas que están aquí sentados, como el personaje que está a mi lado, que luchan por demostrar que ese deporte vale y es un hermoso espectáculo. Una felicitación a todos ustedes, campeones, y la segura de la ciudad. Permítame a ustedes robarles unos 2 minutos de su valioso tiempo. Quien les habla es una de las personas más orgullosas que se sienten esta noche. ¿El por qué? No por ser el primer puesto. El señor Gudiño lo manifestaba en su presentación de la noche de este programa, cuando él de una manera filosófica decía, en un pensamiento de los grandes
de los participantes de Fórmula 1, cuando él sacaba una parte donde dice que no hay que ser el primero, hay que ser un participante, hay que ser una persona capaz de estar en estos eventos, a lo cual yo me sumo. Y en esta noche no agradezco primero al CAT de Tulcán, agradezco primero a Dios. Después de Dios, lo que venga. En segundo lugar, a estas hermosas personas del Club de Automovilismo de Tulcán, mis felicitaciones, mis agradecimientos, señores integrantes del Club de Automovilismo de Tulcán. De los mejores orgullos que hoy me acompañan esta noche es saber de que mi edad, como ustedes pueden mirar, me permite y me da la oportunidad de decirles que el mejor gusto que tuve esta noche, más que el trofeo, es haberlo recibido de un gran amigo, de un gran luchador del automovilismo del Ecuador, el señor Guillermo Chicampo. Agradecimientos, Guillermo, felicitaciones. Tú sabes, Guillermo, que hemos sido personas que hemos batallado codo a codo cuando nuestra época era muy diferente nuestra tecnología para participar. Gracias, Guillermo, por ese trofeo. Otro orgullo que a mí me acompaña, de que este trofeo ha sido compartido en un porcentaje 50-50. ¿Por qué? La vida me ha brindado la oportunidad de tener ese gusto, esa felicidad de darle paso a este hermoso deporte a una nueva generación que son mis hijos. Víctor Hugo Chamorro es quien me acompañó en esta competencia, en esta lucha, en este campeonato, y también en el momento, por cuestiones de vacaciones, no se encuentra presente, pero yo lo estoy representando, y por supuesto reconozco y soy feliz que él también puso el 50% para este honroso primer lugar. Es importante, como decía Germán, de que hay que reconocer y agradecer a las personas también que hicieron posible que esto sea una realidad. En este momento agradezco y pido un aplauso para una de las personas que son muy responsables de este triunfo, al ingeniero Milton Villacorte. Decirle que muchas gracias, y por supuesto manifestarles también que me lleno de orgullo, de felicidad y satisfacción al saber que está Colombia presente, colaborando a los hermanos ecuatorianos en estas competencias que son de riesgo, que son cariñosas y que son de muchas cosas que vienen detrás de este deporte. Muchísimas gracias, hermanos ecuatorianos, y con la bendición de Dios les prometo que el próximo año 2018 Colombia y Reinaldo Chamorro y sus hijos estarán presentes en el automovilismo del Ecuador. Muchísimas gracias. Bueno, con todos, una buena noche. Hago espacio de este micrófono como un aficionado al automovilismo, como una persona que tiene esa pasión por el automovilismo. Felicitarles a todos y cada uno de los pilotos que han sido parte de este campeonato en 2017. Asimismo, felicitar a mis compañeros del Club de Automovilismo Tulcán del Carchi, a quienes quiero que todos los presentes les brinden un fuerte aplauso por hacer que este automovilismo en el Carchi siga siendo cada día mucho mejor. Con mi fiel compañera, con estos recuerdos que para muchas personas quedarán milésimas de segundo plasmadas en una imagen, para ustedes con muchísimo cariño. Edgar Ramos, el fotógrafo del Club de Automovilismo Tulcán del Carchi, y para los amigos que están acá presentes, nuevamente un fuerte aplauso. Y gracias a ellos y a ustedes hacen posible esto.
colaboración. Si el coche va bien, el piloto solo es un elemento más. Pero si el coche no es bueno, entonces es cuando los auténticos y buenos pilotos, los más fuertes, se destacan. A continuación, quiero dar a conocer el calendario de la temporada 2018. El Club de Automovilismo Tulcán del Carchi hace conocer el calendario para el próximo año. Escuchemos. Se habrán dado cuenta que en la temporada 2017 se corrieron 3 válidas. En la temporada 2018 vamos a realizar 4 válidas fijas y una más tentativa. Es decir, vamos a tener un calendario de 5 fechas, las cuales desde ya van a ser al máximo inamovibles, respetando lo que es la organización del Club de Automovilismo y Kartismo de Tulcán. La primera válida del campeonato 2018 se correrá en homenaje a la ciudad de Tulcán el 22 de abril del 2018. La segunda válida se correrá en homenaje al chofer profesional de Ecuador el 24 de junio. La tercera válida se correrá en homenaje al Cantón Espejo el 16 de septiembre. La cuarta válida se correrá en homenaje a la provincia del Carchi el 18 de noviembre. Y la quinta válida la realizaremos en el intervalo de cualquiera de una de estas fechas. Es decir, la temporada 2018 se convertirá en un verdadero campeonato provincial. Desde ya, de parte del Club de Automovilismo, les agradecemos a todos ustedes, pilotos, amigos, aficionados, que compartan nuevamente con nosotros en la temporada 2018 la adrenalina y el gusto por los motores. Felicidades a todos ustedes. Un aplauso para ustedes. Así, de esta manera, concluimos la transmisión de la premiación. Una cuña publicitaria, los señores dueños de 2 vehículos que han dejado parqueo dentro del Chiva, por favor.